Ke lakatsa hore re qale tshebeletso le thuto ya rona ka jeno ka ho tiisa seo re leng sona ke hore re ba Keresete, re bitswa ba Kreste, empa re mofuta wa ba Kreste o bileng o bitswang ba apostola. Mme taba ena hore re ba Kreste ke hobane re balatedi ba Jesu Kreste akere. Mme ha re le ba apostola re bile re latela mo apostola kapa ba apostola kapa thuto ya bo apostola akere. Mme re a tseba hore ena Jesu Kreste ene o re mo latetseng ebile ke mopostola. Ka baka leo re ba Keresete, re bile re ba apostola ho ya ka thato ya Modimo, ho ya ka lentswe la hae, ho ya ka moo Jesu Kreste a leng ka teng. Mme taba eno re tshwanela hore le e tsebe hantle, e ska ba taba e le hlabisang ditlhong, le e tsebe hantle hore ke taba eo le fumanang kgaolong ya 3 bukeng ya Baheberu temaneng ya 2. E re ka baka leo bana beso ba halalelang le halalela ka baka leo bana beso ba halalelang ba nang le kabelo pitsong ya Modimo na le na le kabelo pitsong ya Modimo na le ke le lemohe Jesu Kreste mo apostola le mo peresita e moholo wa tumelo eo re leng ho yona. Le ke le lemohe Jesu Kreste eng? Jesu Kreste mo apostola, re ke re lemohe Jesu Kreste mo apostola. Ha re bitswa ba apostola tjena kapa re bitswa ba apostola ha se ka phoso, re hlile re bona akere. Ntle le haeba ona le ditaba tsa hao tse tsejwang ke wena. Batho ba bang he ba tla re rona ba apostola, rona ba Sione tjena le tjena, o fumana hore taba tsa bona ha o utlwane. Taba tsa bona ha o utlwe hantle, o di utlwa ka nqena e ka re ke tsa bo apostola, neng o utlwa o so sa o utlwe hantle hore na ke ditaba tsa mofuta ofe ha e ka se le taba tsa lefitiki. Le lona lefitiki le faruweng akere. Athe jwale mo apostola enwa eo re mo setseng morao ya bitswang Jesu Kreste, Jesu ke Keresete akere, re ba Keresete. Jesu ke mo apostola, re ba apostola akere. Ho thwe ebile ke mo peresita, lentswe la Modimo le re beilwe marena le ba peresita ho Modimo. E le hore re eng hape? Re ba Keresete, re ba apostola, re bile reng? Re ba peresita. Fela e seng bo peresita bo faruweng ba lefitiki. Hobane batho ba rata ho bua ka bo peresita fela ba bua ka lefitiki. Jwale fumana ba faruwe ba fahlelletswe le mang? Le lefitiki eno wa bona. Hobane lefitiki o feletswe ke nako ha Jesu Kreste a ne a tswala, ha ne a kolobetswa, ha ne a phatlalatswa ke moya o halalelang e le mora Modimo. Jwale a qala ho nka lebitso la Kreste akere. A tsamaya lefatsheng ka dilemo tse 3.5 a ntse a re ho batho ba kang hobane mmuso wa mahodimo wa ebile ke Johane le a re mmuso wa mahodimo wa tametse. Ena re le bolelle ditjhaba hore mmuso wa mahodimo o se o le teng, o se o fihlile ka hara lona akere. Ho fihlela ha Jesu Kreste a fanyewa sefapanong ka ho thagiswa a bolawa, a ishwa, a fanyolwa, a iswa lebitleng, a dula lebitleng ka matsatsi a 3 le masiu a makalo akere. A tswa ka mohlolo o sa tsejweng, eba o boetse o tsamaya lefatsheng, o kopana le batho, o bua le bona, wa ja wa nwa ka matsatsi a 40 le masiu a makalo. Eba o qetella thabeng ya Mehlware moo a neng a bua le ba apostola ba hae a reng yang ka lefatshe lohle akere. A re le be dipaki tsa ka Jerusalema, Judea yohle, Samaria ho isa dipheletsong tsa lefatshe.
a bile a re mme bonang ke na le lona ka dinako tsohle, e leng hore tshebeletsong ena ya kwatsaneng, tshebeletsong ena ya Jesu Kriste, ya mopostola, moperesita, eo re dumelang Modimo ka ena, le yena o teng Jesu ka hara tshebeletso ena ya rona. Re mmona ha re fitile selelekela seno, ha re kene tabeng ya rona, sehloho sa taba ya rona se re moloko wa Modimo ka sebele, moloko wa Modimo ka sebele. Hobane ke ka ena re utlwang, re sisinyehang, re leng teng jwalo ka ha baroki ba bang ba ho lona ba itse re moloko wa hae ka sebele, re moloko wa Modimo, re moloko wa Jesu moperesita, Jesu moapostola, Jesu Kriste, re moloko wa hae. Akere mme moloko ke hore o ka re moloko, o ka re leloko, akere leloko la haeno, wena le ba leloko la haeno le lebeletse ho etswa ntho tse tshwanang, akere mabitso a lona a lebeletse ho tshwana, akere meaparo ya lona, dijo tsa lona, puo ya lona, akere e lokela ho tshwana. Ka nako nngwe batho ba bang ba ka re moloko ke batho ba nako e itseng, bana ba batho ba bitswe ma 2000, akere o thwe ke moloko wa selemo sa 2000, ka nako nngwe o tjhuwa jwalo, akere mme bona batho bano ba moloko ono a nako eno o lebeletse ho utlwa dipuo tse tshwanang, mekgwa e tshwanang, diketso tse tshwanang, ho ja le ho nwa ho tshwanang. O ka re moloko, o ka re leloko, e ntse e tla ba ntho e le nngwe. Wa ba dilemo tse kapa wa ba leloko tse le jwang ha o sa tshwane le bona, akere jwale rona re ba moloko wa Jesu, re ba moloko wa Modimo, ha re ba moloko wa dikete tse pedi. Ka baka leno re lokela ho tshwana le mang? Re lokela ho tshwana le Modimo, re lokela ho tshwana le Jesu. Hobane lentswe la Modimo re le bala ho Kgenese le re Jehova Modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe, mme a budulela dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela, mme motho ya eba moya o phelang. Akere e le hore re qadile pele re se letho, re le lerole fela la lefatshe, jwalo ka ha lerole le le tseba, le sa utlwe, le ke la etsa ho tloha ha lona fatshe moo le ha ile la fefolwa ke mobu kapa pula yana la koloba le ba se reza ba le tsamaya le metsi. Akere ne re le jwalo fela, re sena kutlo. Hodima rona mona ho ka mela sefate, ho ka mela jwang, kapa motho a itumela le hodima rona mona, re ke ra re letho. Motho a fihla ntshetsa metsi hodima rona mona, re ke ra re letho. Akere motho a ka fihla lahlela setotswana mono, batho ba polaelana hodima rona mono, ya ba ha hona taba. Empa Modimo a nka lona lerole leno, ka lona a bopa motho. Empa hore e tle e fele e be motho, Modimo a budulela phefumoloho ya hae leroleng leno, la fetoha moya o etsang jwang? La fetoha moya o phelang. Ho utlwala hore ha se moya fela, hobane moya o ne o ntse o le teng o foka, akere ona ke moya wa Modimo, e leng hore re a ba re fetoha moloko wa Modimo, kapa re fetoha leloko la Modimo, ya ba re fetoha wa habo Modimo. Mme re tla lokela ho tshwana le mang? Pina ya kgale a mpharanyane ne re boebe ho tshwana le mang? Jwale wena wa Modimo jwang o sa tshwane le yena ka mekgwa le ka diketso. Lerole leno leo Modimo o le buduletseng moya wa hae hore le tle le phele, le bitswe motho. O bile a le laela a re o tla ja bohobe ka mofufutso wa phatla ya hao, o be o kgutlele mobung o o ntshitsweng ho ona, hobane o lerole mme o tla kgutlela leroleng. Modimo a reng ho moya o seng o phela e neng e le
o eneng e le moya ha o se ona le moya wa modimo jwale o se o phela modimo a reng ona a re o tla ja bohobe ka mofufutso wa phatla ya mang ha o je bohobe ka mofufutso wa phatla ya modimo o ja ka ya hao jwale na ya hlaka taba ha o je ka ya batho ba bang ha o kokomale mono e bo ntso re he jwale ke emetse Matekane o itse o tla etsa mesebetsi e mekae e 62 fela a sa bolela gona ya tla hirwa pele ke mo na o boletse gona o tla hirelwa kae na o boletse gona batho ba tla leshwa bokae na o boletse gona batho bao ba tla be ba sebetsa eng ya ba le mamatsidiso o tsofetse tšeo mesebetsi o tla e sebetsa o itse o tla e etsa wa mesebetsi ha o le mabapukeng o maketse tše le monna ha e tšewa Matekane re terekere ke o kganne o tla e etsa o tla etsa wang ha o na e kganne a ke mosebetsi o tla bo le teng wa o kganna terekere ha o tsebe o kganna terekere bjale o tla etsa o tla ja jwang bjale o tla ja jwang matsogo a teng kelello le tsohle motho mongwe o fihla o nna mane putsalatsong o re o ile a ba le ditaba tsa hae kae bjale o kolota manpower o batla o lefa manpower o kopa o ga thuse go lefa manpower a tla tsebe go etsa jwang ke mang ya tla o lefela manpower ko ga ge o le tše kaofela nna ke o lefele manpower ha o itefele manpower ya ke buana ileng a ya manpower ya etsa sekoloto bjale o batla se lefelwa ke mo ka nna ke na le thandate hanga ka fumana mokgwa ke tla etsa tjena tsamago ga metsi pompong eno mane kapa sedibeng o a rekisa setopong o tla etsa tšhelete jwale a re ya goane ake gobane nna ke rekisa metsi bjale o batla tšhelete ya ka ya go rekisa metsi ko fe yona o lefe manpower ka yona wena go lefa o ga metsi o a rekisa o hlabisa dihlong wena o hlajwa dihlong ke go gatenane mo tshimong mo e lengweng ke modimo o eba ka yana setopong mo basadi ba so mola le ba fusi ba ema mo ka tenane ba rekisa tsatsi le lelele ke tswa tsenye kolong ya mama ba basadi ba mono le bana ba bona ba eme mono ba rekisa wena a batla go rekisa hlabisa dihlong plastic e neng kana go etelele go tlala masimo a hole kore o fana ka mabaka o tla motho ka tsebang o fana ka ona ke nka tuntwana e o hlatswa dikoloi stopong mang a ke o ka nka metsi ba ba tlo rekisa metsi ha o nke tuntwana le sekatana o a ya ga hlatswa dikoloi tsa batho ke ha ke tsebe o hlatswa dikoloi o batla sekolo tsa o hlatswa dikoloi seo ka re ntse re utlwana nna re utlwana hantle jwale ha e le mona o se o le moya o phelang o se o lokela go ja ka mofufutso wa phatla ya mang ya mme ha o sa itse jwalo o mo etsa dibe ke mo se fela se re ngaka ya lefula se la dibe ke tlile sehlareng mona re utlwana ba ga tuwa ba sebe seno sa o hana ho etsa seo modimo a reng o se etse sa ho ja ka mofufutso wa mang o tswalla o se swabela se hlile se tla busa diheleng temanena e tswela pele hore hobane o le role o tla ya mobung o le rwele o ntshitswe le roleng re ke ba le hantle e ya ntshubudisa ke bua ka hlogo e re o be o kgutlele o tla phela ka ho ja ka mofufutso wa phatla hawa ke re ho fihlela o kgutlela mobung o ntshitsweng ho taba eno ke ya letsatsi le leng ya ho ja ka mofufutso
mofufutso wa phatla ya hao ho fihlela o ya mobung o ntshitsweng ho ona ya ba o budulelwa moya o hallang hore o tle o bitswe motho hobane o lerole mme o tla kgutlela leroleng. Ha o shwele o setopo se bitswa mofu ha dule le ba phelang. Le ha ba re ba mo bolokile nakonyana ba emetse e mong wa habo ba mo tlosa mona lapeng ha hae habo ba ilo mo boloka kae di-fridge-eng kwana, mofu le batho ba phelang ha se ha re sa dula mmoho hobane le ka puo ha re sa utlwana. Le ha na o rata mofu enwa ke wa hlola utlwa letho la hae la lerato la hae le bonyo la hae ntho tla utlwa ke seputa mofu jwang o a nkga ho nkga ntho tse ngata. Nna ke a nkga hona jwale akere fela ke nka dipalesi akere mofu yena o nkga sebodu. Mofu o nkga sebodu ke ka hona a ilo bolokwa ma ba dibaka tse ding ebile ba mo honya malana ba bona potlakisang ho bona ba mo honya malana ba mo hola dipelo tsena kaofela dikateng tsena ba di nka ba ilo di mme jwale ke mane moo dingaka tse mona tse di a profeta se di nka hona mono di ilo etsa moriana o mo bitsang mafutha a setima molemo akere mafura a setima molemo akere se etswa ka yona taba eo so what molelo ke setima o ntusi ke eo hena ke mona mo batlang ka jwale ba lo etsa moriana o biwa mo bitswang wa mafura a se otha molelo. So otha king ya orang mollo wa phoofolo e orang mollo ke efe phoofolo e orang mollo ntle le motho? Jwale setopo se sena dikateng sena se hlatsuwe hantle se bolokilwe mono se tla nka nako e telele pele se fela se tla omella se tla qetella se bolokile. Batho ba ke ba se boloka mono ho ya ho ile ba tla se tlosa ba ho se tsetela mme a se tseteile se fetoha eng? Se fetoha mobu bane se qala se jowa ke diboko le marwana se jowa ke diboko le dikokonyana akere di se ya di se katem ka mora selemo ka mora lemo tse pedi ha o kgutlela mono o fumana ho se o sena letho e se le masapo ba bang ba e bare le diphahlonyana o tla fumana tsona ntse di le tenyana fela hwane o dinama hwane o twi motho o na le motsho o na le mosehla o na le motle o na le mobe o na le motenya o na le moketa tseno di se di le siyo ho setse eng hola ho e le nama ho ile kae ho se e le eng e se e le mobu na e hlakile taba eno na ya utlwana taba rona ba keresete rona ba apostola rona marena le ba prista ho modimo mona kerekeng ya setjhaba sa modimo re tshwanela ho utlwisisa taba eno. Ba bang ha rena taba le bona fela rona ka tshwanela ho utlwisisa taba eno ya hore re tshwanela ho phela ka mofufutso wa phatla ya rona. Ha re se re sa tsebe ho etsa jwalo re a shwa re a tsetelwa motho ha a shwile re a mo tsetela ha re mo tsetetse o fetoha eng? O fetoha mobu o fetoha lerole o kgutlela mane mo a neng a le hona teng. Re tshwanela hore re be batho ba utlwang le ho utlwisisa lentswe la Modimo mme re etse ka lona hobane ke ha fela re le ba utlwi le baetsi ba lentswe ho tla re tswela molemo. Sefela sena se re lefulena la dibe le nkadile boseng. Wa tseba hore na dibe tsena tsa hao tse o kudisang tsena di o qadile neng akere o tseba wena akere di etswa ko wena a le batla ke le profeta ke profeta ke wena o ha o le modikana o etse tjena
ha se mosebetsi wa ka o wena o wa tseba kere gore na o go tle o be boemong bona bo le go bona o ile wa etsa sebe sefe. Boholo ba rona sebe seo re se etsang ke sebe se re se etsiswang ke moloko wa rona. Bana ba nanang gore ba o hlale ba re ke peer pressure, boy ba re ke peer pressure, ba re ke peer pressure, again ba re ke bothaka. Thaka tsa di ka wetisa ntho tse makatsang gore ha o tseba gore o tle o ja ka mmao le ntatao, o tle o apara ka mmao le ntatao, gore o tle o kene sekolo ke ka mmao le ntatao. Thaka tsa hao di o kgelosa tabeng eo o ntse o dula ha mmao le ntatao. Kore ha batho ba ba ha re etse ye o tsebang hantle gore eno mane ha o etsa fela o qabana le batswadi bana ba o tseba gore ga o etsa fela o qabana le mosadi eno ha ntwe fela o qala o etsa fela o so tseba fela gore se re qabane le mosadi yana ha ka utlwa ka lehlanya fela monna eno ha ka utlwa le ha ile ka lehlanya fela gore se ke entse ntwe eno fela re se re qabana fela wa etsa jwale gore ke hobaneng Methaka ile ya re nke ke Methaka bosata bonuwa a ke re noa ke yena a tla modimo a itse o se ke wa ja, ha o ka ja o tla etsa wa o tla ja jwale o ja o ke boinano bana. Ha o le mokeresete, o le moapostola, o le moperesita le morena mona tshebeletsong ha o na nna ntse hore Methaka ile ya re o itseng peer pressure ke ntho tsa Satana. Ke eng peer pressure ena e sa o etsise dintho tse nepahetseng, e o etsisa tse mpe? Ke hobaneng ke o etsa dintho ena kena a ke re ke bona o etsa dintho jwale o tlo tla hore ke noa empa o no tseba ke noa e itseng ke etse ke mosadi ya itseng ke etse jwalo empa o no tseba bile ho fuwe wena boikarabelo ba hore o kgalemele mosadi eno le diphoofolo tsena ho itswe di be taolong ya hao. O laolwa ke noa le mosadi jwang empa e le tsona tse neng tse beilweng tlasa taolo ya hao. Na re ntse re utlwana lebaka ke hobane ha re tshepe lentswe la Modimo, ha re tshepe Modimo. Re tsamaya dikereke fela hobaneng ho thwe kerekeng yane ho wa fodisa. Kerekeng yane ha o ka fihla mahlohonolo a teng yane ho binwa ha monate, yane ba tla o pata mohla o shweleng. Ho na le ba patelang o tla patwa mo ho thwe ga maemane o pata batho jwale ke tla jwa pele wena ka tsatsi leno o tla patwa ke mang? Tla ba o falla hape o ya dinong a ile mo tletse gore ke tlo pata. Mofu ha a patwe ke baruti bomme le bontate, o patwa ke banna ba motse, ke bona ba mo tjhekelang, ke bona ba mo kenyang ka sekoting, ke bona ba mo kwaelang. Moruti wa hae ke o shumela le o bina le o ferapela fela moo a le teng kapa le siyo ga mainwane wa moruti o tla patwa. Na ya utlwala taba ena ya mekgatlo ke kgwebo ya beng ba yona, ke kgwebo ya bomang? Mekgatlo ya ho boloka bafu ke kgwebo ya beng ba yona. Ha hona moo e amanang le ho pata mofuteng kgwebo eo. Ha o shwele o ntse o tla nne o tjhekelwe ke banna ba motse, o ntse o tla nne o kenngwe ka sekoting ka moo ke banna ba motse, o ntse o tla nne o kwaelwe ke banna bano ba motse. Hore na o kene ka sekoting ka moo ka lekese le bitswang coffin, le bitswang casket,
le bitswang mokgodutswane kapa o phuthetswe ka mekgatla ka dikatana kapa o theohetswe le nama o le jwalo fela qetellong ya maqetello marwana ona a keke be a utlwe motho o mongwe o le ka hara kopini magwana a tla dia ho fihla ho wena hobane ha uwe ka bothata fela ya bela ntweno a tla fihla moo magwana le diboko di tla ho tja o tla fetoha lerole lane leo modimo a ileng a budilela moya hodima badisana ba tla tsamaisa diphoofolo hodima le bitla le tla hao ba fudise moo mokhanselara a ka tla ka pasa ga kgomo di tla fuda moo ba tshwarwa ba tshwarwa fela di tla be di entsewang di lahlile bolokwe a ke baloi ba entsewang ba sethemme mono baloi ba entse ntho tsa bona mo ha ona le ho ka ba etsa letho ba kotsa ka ona mobuong wa lebitla la mang ha nako ya hao ya ho fihla ya ho shwa empa taba e kgolo ke hore re ele hloko Jesu Kriste moapostola le moperesita wa tumelo e moholo wa tumelo e re leng yona pele re tsamaye ho ya ka hore na o re behela jwang lentsweng la hae le ga wana le batho ba tla re na nkgono o ntatao moholo ntatao moholo na ena ha a shwele pele ho ya fanye dinamile di heleng kapa le ka ha o tsebe ke motho a se ka tla o dula ka ntho tseo sa di tsebeng batho ba rata ho ituba ka ntaba tse ba sa di tsebeng tshepang modimo he ba ratuwa ba modimo ona o bitswang Jehova rona ba mona e kerekeng ya setjhaba sa modimo re hlile re rapela ona wa Israel o batho ba bareng ke wa makgowa ke ona o re o rapela mme taba eno ha e re hlabise ditlhong ha ke obane moapostola Paulos o re ke kopa tshware obane moapostola ha bua ka ena hore modimo o le bileditseng kopanong le mora wa ona Jesu Kriste morena wa rona o hlile o a tshepeha modimo ono o a tshepeha modimo ono o a tshepahala mme ba bangata ho lona bona ba na le bopaki ba botshepehi ba modimo ha ho jwalo na kapa ya letsenetsa le ka be le sa apara dintho tse kgubedu tsena e le hore ke mona mo motho eno a reng ya bitswang Yesaya a reng ke tshepile Jehova ya patetseng ntlo ya Jakobo sefahleho sa hae ke beile tshepo ya ka ho yena ha re beheng tshepo ya rona ho modimo baratuwa re se ke ra beha tshepo ya rona ho batho mang kapa mang ra utlwana ngakere mme re tla bona katleho bophelong ba rona ha re se ke taba ena ya tshepo ho modimo o tshepahalang ha se ke ya ba le kutu la rona ha re ikoqeng le ba malapa a rona maharona re bueng le batswadi ba rona batswadi re bueng le bana ba rona bana re bueng le dithaka tsa rona re bueng le leloko re be re bueng le moloko o re phelang ha ra ona hobane ke taba ke ntle batho ba nkgobosa ka hore putsalatsong mane ke kwetlisa batho ha ba qeta ba ntshia ba tsamaya ke sala ke kobile dinala ke re le batho ba Satana lona ba ntse ba tshwaro le batho ba mme le bua dipuo tsa Satana ha le bone ha ke nka motho ya sa tsebeng ho bala le ho ngola ke mo ruta ho bala le ho ngola ke mo ruta ho tsamaisa putsalatso a ba fihlela boemo ba hore ena a qape putsalatso ya hae
ha motho yona a tsamaya jwale a se atleile a tseba ho bala le ho ngola a tseba ho tsamaisa putsalatso a bile a na le putsalatso ya hae a sa bile a na le tjhelete e fetang yaka le bona ke otlwa ke Modimo ha ba tsamaya ehlile mosebetsi wa ka bona o lwa Modimo o etsa motho ka lerole la lefatshe o mo fa dijo o mo fa tsohle empa motho ha a kgetha ho tsamaya le Noa ha a tsamaye le Noa na ke ntho e tshwanang jwale ke itile ka ka nnete Eva Adama ha tsamaye le Noa le mosadi ya hae ha hona ntho e nngwe eo ha ke dikene le mane putsalatso ke hlile ke sebetsa ho ya ka lentswe la Modimo ntlo ena ne tshwanela e be e tletse ho feta ha ke tshwenye ha o sa no so fumane ntho e nngwe e batla jwale o tsamaya ake nna mosebetsi wa ka ke o bolella efanyedi o e utlwe o sa e utlweng ke taba ya hao ha o e utlwa e o ntlafatsa ho lokile tsamaya o phela bophelo bo botle moo o ilo phela teng ba bang ba fihla mane mo ba yang teng di a ba tjhesa hape di betsa bona akere ba utla hape moya ono ha ona senotlolo wa kena hape wa kena re tla pela le wena ha re nnepe baratuwa ba ka hore na re moloko wa Modimo na re leloko la Modimo ha re le leloko la Modimo re le moloko wa Modimo ha re phileng ho ya ka moo Modimo a re phele ka teng ya pele Esaya o re mo tshepe akere ya bobedi o re mo bokanele o re bonang ke nna ena le bana bao Jehova a nneileng bona ha ho hotle hore ebe o tla o itsubukile o le mong o fihla o utlwa ditaba tsena tse Modimo o siile bana bane ha e kwana o ba hana ho ba hana jwang ha hao ba hana jwang ha ba se ba hana ke a se ba dula malaeneng ba itefella malaene ba itefella dijo jwale motho a ntseng a dula ka hara ntlo ya hao o hana jwang ha ka tsamaya re Modimo o hana ke ka tsela efe ka go hana ke o bontsha go hloka boikarabello o atama wena o go wa Modimo fela o tsamaya le pipita di Noa le di Efa mona ha o jwalo o Efa o dipakeng tsa atama le Noa ha o tsebe gore na o rata o feng ha o rata o feng ke banna ba go kaofela e jwalo Esaya o re ha ba ka re ho lona botsisisang ba nyollang bafu le dinoe tse toutang tse wewetsang le mpele re hleka ha se na ho botsa Modimo wa sona hleka ho ka botswa bafu taba tsa ba utlwanna ba tla ba o yeletse batho ha ngwana ha wa fetse sekolong ebe ba re a ho ja bile wa mo isa kae ho ne ho tla etsahala ba tla o eletsa ha o le lekuwe mosebetsing ba tla o eletsa ha o le tjena ba tla o eletsa ba re ha o mme batho ba o eletsang hore o ye ho bona o fumana hore ba bang ba bona ke ba buang le bomang ke ba buang le bafu mofu ke motho ya shwileng akere ha re ga wa le hore taba batho ke badimo ko ntwana hore batho ke badimo ke eng akere badimo ke ntho bafu ke ntho ha re nepe bafu mawetsi ya ntswetseng o kuletse matsohong a ntlhala ka monka ka mo isa sepetleleng sa mofumadi Elisabeta wa bobedi ya re ha re fihla mono le mogolwane ka letsatsi le leng le motshehare wa mantsibuwe ra fumana bethe ya hae e alotswe baoki ba re o se a le ka mmoshareng mmalona o jwang o shwele
mane mo a leng gona teng ga se ntlong ya badimo, ke ntlong yang, ke ntlong ya batho. Go fetoga badimo ao le mawetse ke mofu o fele a kere aua ha a fele keng kgomo a fele ke nama, motho a fele ke mofu, nku a fele ke nama, motho a fele keng ke mofu. Batho bana ba re ho wena mofu yane ya ileng a ngala papa yane, mofu yane ya ileng a kgutlisetswa mobung, lebitla la mmawetse le haratshiu mane teateaneng, ke ne ke boetse ke le teng. Ha iswa kae? Ha iswa mabitleng. Moruti e ne le Mofokeng mono wa kereke ya Back to God ha ho ne ho iswa mmawetse moo. A utlwana go ke ntse ke gopola hantle ha e zale re mosia moo. Bibele re ha se a le ka mobung ka mono o fetoha lerole. Ha ke so ka ba ke ya ke lo tjeka mono bane ha ke hana le se ngotseng Bibele e tswe ke bone ha batho ba ntse ba tjekwa bona o lo go tjekwa ANC mono le a ke re kana go nngwe tibella moo. Batho ba bona ba banka ba gutlela ha go fitla ka mono ha e sa le ntwa le tsetela moo se le masapo le tutsi. Ona le motho ya mongwe a elele ye rile ke ga molata Natala kwana le Chaltini ya neng a fedetse teng nako tsa dikgokgono ka tla mo pata ha botlhoko mono ke le bala bitso la e le ze le masapo. Batho ba re go haka ba re tsetetse maantsa ba thona ka masapo a dintja kwana ba re ke a dikgokgono. O keke wa shwa wa kenngwa lebitleng e le mobung ya ba o ntse o ba ditshokotsing tsena tseo le mo tsona o tla fela. Ke Jesu Kriste fela ya ileng a shwa a kenngwa lebitleng a tswa phela, mme o ntse a phela le hona jwale. Ke yena fela Jesu a shwa a kenngwa lebitleng a tswa lebitleng a phela. Ha re tlohele taba tsa Elia jwale na re tsena o thuna e sa le wang ka yena ke Elia da taba tsa Elia di koloi ya re ke empa ntse re di tsebang hantle ke tsa mang? Ke tsa Jesu. Jwale re balatedi ba Jesu e tla re le balatedi ba Jesu e re ha re na le ditaba ebe ha re ho Jesu ya phela ho ya botsa teng, ho ya bua le yena ka ditaba tsa bothata ba rona ra e qetela. Ha utlwana le rapela thapelo e bitswang thapelo ya morena, mme ke bone hore thahasello ya lona thapelong eno ya morena ke ho kopa bohobe ba letsatsi fela. Ke hlokometse haholo taba eno, mme a ke so ka ba ke bone re nga amen ebe lofo e re ke ka pela kapa hona le ya ka tshwana le ha le rapela le seke la ba jwalo ka baikaketsi ba ratang ho rapela ba eme masina gogeng le dikou tsa diterata gore ba bonwe ke batho. Ka nnete ke a le polella ke re ba se ba nkile moputso wa bona. Empa wena ha o rapela kena phaposing ya hao, mme ha o kwetse monyako wa hao o rapele ntatao ya sephiring. Ntatao ya bonang sephiring o tla o putsa. Ha eba re na le bothata bofe le ha e le bofe, ha re tlohele ho buisa ho batho ba shweleng o sa tsotelle hore na ba bitswa ka mabitso a feng ao ba reneketswang ka bona. Akere ba bang ba ba reneketsa ka hore ke badimo akere, ba bang ba reneketsa ka hore ke bahalaledi akere, ho na ba ba re ke bahalaledi. Joseph ya halalelang o re rapelle, Maria ya halalelang o re rapelle, Yohane ya halalelang o re rapelle. Modimo le badimo o re etsetse ka ho a tshwana, o mo bitsa badimo o mo bitsa bahalaledi. Ha o tshwane
empa neng Modimo o re rona ba phelang ke rona ba lokelang ho bitswa bana, o re halalele jwalo ka ha Modimo o halalela. Mme haeba o hloka ho phela kgalalelo hona jwale, ka nnete ke taba ya hao. Akere haebe ke buile mme Matabane, haebe